According to a Turkish analyst, a new banking crisis is looming as the decline in US inflation is far from desired, pushing the Fed more likely to raise interest rates. Yani çok ciddi bir risk var. Amerika belki bir ya da iki tane faiz artırırsa yeni bir banka kriziyle baş başa kalabiliriz. Bundan dolayı Amerika şu anda enflasyonu yenmeden bir faiz artırımı yapmak istemiyor. Ancak bunun en büyük riski de Amerika'da enflasyonun tekrar yükselme riski. Eğer enflasyon hız kesmezse bu yeni bir faiz artışı, yeni bir faiz artışta yeni bir banka krizi ve bankacılık batışının olma olasılığını yükselten en temel sebep olduğunu efendim. In early May, the U.S. Federal Reserve raised target range for the federal funds rate by 25 basis points to 5 to 5.25%, the 10th interest rate hike in about a year. Since March 2022, the Fed has increased rates by 500 basis points, the fastest pace of monetary tightening in roughly 40 years. Tiffany warned of the impact of persistent inflation in the U.S. on global markets. Son dönemde tabii bakıldığı zaman özellikle gelişmekte olan piyasalarda enflasyonun da Amerika ile birlikte aslında düşmesinde hız kesme başladığını gördük. Yani enflasyondaki düşüş eskisi kadar hızlı olmamaya başladı. Dolayısıyla eğer Amerika Merkez Bankası tekrar faiz artırır ve enflasyona dair bakıldığı zaman olumsuz açıklamalar gelirse tüm dünyada özellikle gelişmekte olan para piyasalarında borsalara bir satış baskısı yaratacaktır. Ülke para birimlerinin dolara karşı değer kaybı hızlanabilir ve bu mevcut ülkelerde de enflasyon tekrar yönünü yukarı çevirebilir.